pembuat apaan ini kak? Kok semuanya serba pink? Gak ada aja bau idol baju anak laki-laki. Kayak adekku di sini tuh baju anak perempuan semua, baju kakak-kakak. Kamu nggak ada, kamu mendingan keluar ya. Ini katanya diajak mau suruh keluar, males banget. Aku besok-besok ikut. Ih, jangan ikut, nanti kamu kesepian. Iya kebetulan kayak gini kak. Iya dah.